Asa nanjye n'abana banje ibintu byo kurima ntubabaze. Ubona ko imvura yasize. Ndabigisha ariko umenga nta n'imyanya bifitiye, ntibabona n'akamaro kabyo. Ubwire kinyugunyugu. Mama, je kuva aho byabereye ubu rero ni kera. Je nanjye nshaka mumpe amahera ngende mu kirori. Amahera yiwe? Nje mu kirori nk'abandi. Oya mwana, nawe ubona ko dukenye muri ino minsi. Je nanjye nje mu kirori nk'abandi, nta kuntu noguma ngaha nguma ndagira impene, abandi bahungu nguma mbona bambaye neza bigira mu birori, ariko jewe nguma ngaha ari guturitsa impene gusa. Nzoguma inyuma y'impene gushika ryari? Jewe ubu nanje mumpe amahera, mutuma mugurisha itongo, mugabo mbona amahera nanje ngende kuryoherwa nk'abandi. Ehe, raba na ka gahene twahora dufise twarakagurishije, nawe ushaka amahera tuyakure hehe? Bigende gute? Je namba atari uko naho, je ngira ncinja kwiyahura, mumbure mumbuze. Je ngende niyahure mpe, kuko nta kundi, nta nico ncera kuri ino si. Kuko je sinoguma ngorerwa ngaha, je ngira ngende kwiyahura, mumbure mumbuze, nguma ngorerwa ngaha gusa. Uhisemo kuja kwiyahura? Eh. Namba uhisemo kuja kwiyahura, genda kwa Bucumi aguhe ikiziriko, ndaja kurondera amahera ndayamuha. Nta kundi none ngirente. Nuko umbwiye, je ntaco, aho murambuze karabaye, n'ubundi ntivyari ivyo guvyina. Aha je ndagiye kandi baye ndabasezeye, jaha ndagiye. Mama, urabona ivyara ry'iki gihe. Kandi baye jaha biraheze. Kinyugunyugu, garuka ndakubwira. Je mwari mumbuze, nagira ngende, aha vyari biheze, nahitira niyahura. Mwana wanje, ndakubwira, ahubwo niyo washika mu kuzimu urandamukiriza abakurambere. Ntabwo nivyo wari umpamagaye. Tuvugishanye ukuri, uyu mubu kinyugunyugu urazi ko adafyina, ubu nyene yokwiyahura, none amahera yo kumuhamba aruca avana. Umva ubu nawe, none umuntu apfuye arabura abamuhamba? Na ba bategetsi bose bamwe baduheba, amamodoka bazoba baparitse harya, na jewe nambaye uku nzoba nambaye iniro nshasha. Uvuze ukuri, ego na jewe aje nambara akakarato kiwe aza nayo nagiriye n'amaguru gabasha uwo munsi, kweri ndumva azoba ari sawa. Urakambara urwaga urihende, nyambarira igihe ibirato vyanje. Rero nibyo mba ndagutumye kwiyahura, ahubwo ubwiye nanjye nsigaye ndagihungura. Urihende nyambarira ikirato. Amahera 1000, amahera 1000. Mbega kinyoko, ubwo muri kiziriko waraguze impene? Urabona rero kinyukunyuku, ikiziriko kirakomeye rwose cyane, kandi kunyongesheje mu izosi nari iminota 2 womara utapfuye. Reka rekame. Zana 800 basi rahekuwa. Oya, rekame, vyihutse kwezi. Zana basi 600 ndawe kukiravura. Nawe kandi ukabandanya, je nabihevye, nabikuyemo, nabihevye. Genda, ndazi uraza kugaruka, kuko nta handi ugikura kuri ayo mahera ndaguhaye nari ndakubwiye. Murahemvye, ni ugupfa kwiyahura rero, barya bakurozesha.